Azul fell-awen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-agi. Ssarameɣ ṛṛeḥma n Lmasiḥ d lbaraka-ines ɣef yal yiwen d yal yiwet i d-yeqqimen yid-neɣ. Am lɛada, bɣiɣ ad d-cerkeɣ yid-wen kra n wawalen n Yasuɛ Lmasiḥ neɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef wayen yeɛnan aqelleq. Yeqqar-d deg wawal-ines: "Nekki nniɣ-awen ur ttqelliqet ara ɣef tudert-nwen, ɣef wayen ad teččem neɣ ɣef wayen ad telsem. Muqlet leḍyur n igenni, ur tteẓẓun, ur meggren, ur ttarran ar ṭṭerf, umeɛna Baba-twen i yellan deg igenni yettak-asen aɣrum-nsen yal ass. Acu ad d-iniɣ ayen i ken-yeɛnan kenwi? Ilaq ad teḥṣum belli teswam kter n leḍyur-agi." Yettkemmil yenna-yas: "Muqlet ura d lexlawi, amek i sen-yessa Baba-twen igenwan, amek i cebḥen. A wen-d-iniɣ s tidet, ura d agellid Sliman di lɛaḍima-ines ur yebgis ara akka i ibegges Sidi Ṛebbi i lexlawi. Yerna akken teḥṣam, annect-agi neɣ lexlawi-agi, taggara-nsen d times. D acu ara d-iniɣ i ken-yeɛnan kenwi? Amek Sidi Ṛebbi ur wen-d-yettak ara ayen i ken-ixuṣṣen neɣ llebsa-nwen? Ilaq ad teḥṣum belli tudert teɣleb lmakla, lǧetta-nwen tif llebsa. Deg imi a wen-d-iniɣ ur ttqelliqet ara deg wacu ara teččem neɣ acu ara telsem. Annect-a d imcumen d wid ur numin ara i t-yettnadin. Nekkini ssutureɣ-awen i wakken-nni ad tnadim qbel tagelda n Sidi Ṛebbi d tḥeqqit-is. Ayen nniḍen akk a wen-d-ittunefk s zzyada." A wid i yi-d-ismeḥsisen, bɣiɣ di tazwara nehder neɣ ad nesqerdec cwiṭ ɣef wayen yeɛnan aqelleq. Ma terram-d s lexbar, d yiwen wugur i nettidir yal ass. Ad nwali aqelleq-agi icudd dima ɣef wayen i ɣ-yeɛnan n zik, neɣ le passé, neɣ nettqelliq ɣef wayen ad d-iteddun ɣer zdat, neɣ le futur. D waki i d ugur. Ilaq ad neḥṣu tura, ay atmaten, a tiyessetmatin, belli ayen iɛeddan, iɛedda, ifut. Xas tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ ɣer deffir. Ayen yellan ɣer zdat ur t-tessineḍ ara, ur t-teẓriḍ ara, mačči d Ṛebbi ay telliḍ. Lmasiḥ yenna-d: "Yal ass i yiman-is." Sidi Ṛebbi ur ilaq ara ad s-nini dima: "A Sidi Ṛebbi, d acu ara d-yeḍrun, neɣ amek i d-teḍra?" Am akken-nni ad t-nceggeɛ i wakken-nni ad ɣ-yesqeɛd kan ayen yellan iɛedda, neɣ ayen ad d-iteddun. Ilaq ad nẓer belli Illu swayes nettamen d Illu n wass-a. Lmeɛna-s, yebɣa ad ifru timsal ass-a di tudert-ik. Ur yebɣi ara ad tt-yerr ɣer zdat. Illu Sidi Ṛebbi d win yellan iḍelli, ass-a, i lebda. D netta i iḥekmen di lumuṛ. Netta i ɣ-yeɛfan ddnubat-nneɣ, yeqqar-d deg awal-ines: "Win yellan di Lmasiḥ, kulci ines d ajdid. Ayen iɛeddan ifut, iɛedda. Ahenni d lumuṛ usan-as-d d ijdiden." Ad nwali Sidi Ṛebbi ur d-yusi ara neɣ ur yebɣi ara i wakken ad nidir s wayen i d-nɛic neɣ s wayes ara nɛic, xaṭer ur neḥkim ara deg-sen. Umeɛna Sidi Ṛebbi yebɣa ad nɛic yal ass i yiman-is. Ilaq ad nili seg wid tt-id-yerran s lexbar s lumuṛ-agi. Aṭas n yimdanen, zemreɣ ad d-iniɣ am akken i kecmen di lḥebs n yiḍelli. Kecmen di lḥebs, neɣ mazal-iten di lḥebs n wayen i xedmen acḥal n snin ayagi. Xas Sidi Ṛebbi yebɣa ad ten-ibarek, xas Sidi Ṛebbi yettbarak-iten, umeɛna ur d-ttarran ara s lexbar, xaṭer ixemmimen-nsen, tudert-nsen tettwacudd ɣer wayen i yellan ar deffir. Llan wiyaḍ daɣen-nni ur ttwalin ara Sidi Ṛebbi di tudert-nsen, xaṭer ttarran-t kan d Ṛebbi-t n uzekka, d Ṛebbi-t n uzekka. Sidi Ṛebbi, s tidet, d netta i yellan iḍelli, i yellan ass-a, ay yilin azekka, umeɛna Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-d-yesbeggen belli netta i izemren ass-a ad ibeddel taswiɛt deg waydeg telliḍ. Mačči ur yettraǧu ara azekka, ur yebɣi ara ad keččini ad tarǧuḍ azekka. Deg yimi akka i k-d-issawal i wakken ur tettqelliqeḍ ara. Ur teḥkimeḍ ara di tudert-ik. Umana tzemreḍ ad teddmeḍ leqrar ad tḥekmeḍ ɣef wayen yeɛnan lumuṛ ad txedmeḍ ass-a. Sidi Ṛebbi yefka-ak-d tilelli, yefka-ak-d leɛqel, yefka-ak-d lḥekma, swayes ad tizmireḍ ad tḥekmeḍ deg wass-a. Ayen yeɛnan azekka d Sidi Ṛebbi, gar ifassen-is i yella, mačči gar ifassen-ik. Ur d-nniɣ ara ur ilaq ara ad nxemmem. Ahat tella dderya f ay tettxemmimeḍ, neɣ tella teswat, ilha ad txemmeḍ. Umana ur ilaq ara axemmem-agi ad k-d-yawi aqelleq. Aqelleq-nni ara k-iḥebsen, aqelleq-nni ara k-iqḍan iḍes, aqelleq-nni ara k-ikksen lferḥ, aqelleq-nni i k-d-ittawin aṭṭan, leḥzen. Ilaq ad neɛlem, ula d imusnawen qqaren-t-id, ad t-id-ddmeɣ, nnan-ak aṭas n waṭṭanat neɣ lehlakat, ssebba-nsen d aqelleq. Yerna lufan da nxemmem acḥal n lumuṛ faydeg i nettqelliq ad qqal ur d-ḍerrun ara. Teɣleb lumuṛ faydeg nettqelliq ur ten-nettwali ara di tudert-nneɣ, ur d-ḍerrun ara. Imdanen n ddunit merra akka i ttidiren, wid ur nesɛi ara Lmasiḥ di tudert-nsen, ihelk-iten, zemreɣ ad d-iniɣ, waṭṭan-agi uqelleq. Nebɣa ad neḥkem ɣef wayen i d-iteddun ar zdat, d annect-nni i yeddeggiren imdanen i wakken-nni ad xedmen iḥeckulen, neɣ i wakken ad ɣren l'horoscope, neɣ i wakken-nni ad xedmen, ad nadin ɣef lerwaḥ ad sen-d-ibeggnen d acu yellan azekka. Ilaq ad neɛlem belli lumuṛ-agi irkelli d tikerkas sɣur weɛdaw. Aɛdaw ur yeḥkim ara deg wayen yeɛnan azekka. Ur yeẓri ara d lxaliqa ura d netta i iɛelmen deg wayen ara d-yilin azekka siwa Sidi Ṛebbi ɛlayen, netta i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ihi kkes si tudert-ik lumuṛ-agi n zzyarat, xaṭer d ddeɛwessu ara ak-d-awint, a gma, a weltma. Ssarameɣ kečč i yellan di Lmasiḥ ur k-mazal ara telḥuḍ ɣer lecɣal-agi, xaṭer mačči d ayen ara k-d-yawin ayen yelhan, umeɛna d ayen ara yesdumen deg ayen n diri. I win ur numin ara, ad s-ssawaleɣ i wakken ad itub, i wakken ad d-yerr s leɛqel, i wakken ad d-yerr s lexbar belli zzyara ur tettawi s acemma. Ma tebɣiḍ ad tẓureḍ, xaṭer tebɣiḍ ad teẓreḍ acu yellan ɣer zdat. I yellan ɣer zdat, ḥaca Sidi Ṛebbi i iɛelmen deg-s. Llan kra daɣen ttazzalen i wakken ad kksen iḥeckulen, am akken bɣan ad rriglin yiwen wugur sɛan-t si zik. Bɣiɣ ad k-iniɣ, ḥaca di Lmasiḥ i yezmer Sidi Ṛebbi ad ihudd ayen yakk i k-ikeblen neɣ i kem-ikeblen. Akken yebɣu yili uḥeckul, s yisem n Lmasiḥ, swayes ara yettwarẓ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ d idammen-is, ma tnedheḍ ɣef tudert-ik, ara yeqlan ddeɛwessu i d-yewwi annect-agi akk n diri. Tifrat ihi, mačči di lumuṛ-agi, umeɛna di lettkal di Sidi Ṛebbi. Ma yella yiwen iqsed-d i wakken-nni ad k-inal, ḥṣu belli ma yella di Lmasiḥ i telliḍ, ur k-d-tettnal ara ddeɛwessu-nni. Sidi Ṛebbi d netta ara iqelben fell-ak lumuṛ. Xas yiwen iqsed-d ɣer cceṛ, Sidi Ṛebbi ad t-ibeddel i wayen i k-yelhan. Ḥṣu belli teswiḍ ar Sidi Ṛebbi. Ɛzizeḍ, iḥemmel-ik akken i iḥemmel mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-ak Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi iḥemmel-iken akken i yi-iḥemmel nekkini. Ilaq ad d-nerr s lexbar s leḥmala n Sidi Ṛebbi i yellan d tidet. Ma yella tkecmeḍ di leḥmala n Sidi Ṛebbi, ma yella teǧǧiḍ Sidi Ṛebbi ad k-iḥemmel, ad ikkes fell-ak uqelleq. Aqelleq-agi yettawi-t-id daɣen ccek. Ma yella tcukkeḍ si leḥmala n Sidi Ṛebbi, d ayen ara yeskecmen deg aqelleq-agi. D ayen ara d-yawin deg ayen ur yebɣi ara neɣ ayen ur yebɣi ara Sidi Ṛebbi. Err-d s lexbar a waki, a taki i d-isellen. Ddwa-inek mačči di tkerkas n ddunit, Umeɛna di lettkal n wayen i d-yeqqar Yasuɛ Lmasiḥ. Awal-is d tidet yerna d tazmert. Amsad n win yetteklen ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Amsad n win i yuɣen awal i Lmasiḥ, i iḍeggren aqelleq akkin i tudert-is, i wakken ad yidir am kul ass i yiman-is, i wakken mkul ass di tudert-is ad iwali acḥal i yelha Yillu Sidi Ṛebbi. Surfet-iyi, Sidi Ṛebbi yeqqar-d deg wawal-ines seg yimi n uqeddac-is Buṭrus: "Sriḥet, muqlet, walit acḥal i yelha Sidi Ṛebbi." Ma yella ur teddimeḍ ara lweqt, ma yili ur teǧǧiḍ ara Ṛṛuḥ Lqudus ad k-d-yessenɛet acḥal i yelha, ur tezmireḍ ara ad twaliḍ di tudert-ik. Ilaq ad teẓreḍ belli aqelleq d ayen i izemren ad ineɣ ula d liman-inek. Ilaq ad tɛelmeḍ belli aqelleq, Cciṭan yebɣa ad k-yesdum di liḥala-agi, xaṭer ur yebɣi ara ad yennerni liman-inek. Icebba-d Lmasiḥ aqelleq-agi daɣen-nni ɣer leḥcic-nni n diri. Ma yella tesseǧǧiḍ yesnerna uɛdaw leḥcic-agi zdat liman-inek, d ayen ara d-yawin lexṣara di tudert-ik, neɣ d ayen ara iɣummen, ara yestuffin, ara yenɣen liman-inek. Meɛna yewwi-yak-d lḥal ass-a, iwakken ad teddmeḍ leqrar ad tekkseḍ si tudert-ik, seg wul-ik, mkul zerriɛa n uqelleq. Ur ttaǧǧa ara ad issemɣi uɛdaw aqelleq di tudert-ik. Umeɛna qleɛ-tt-id s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ini-as i uɛdaw, atni d lumuṛ i iɛeddan, futen, Lmasiḥ isemmeḥ-iyi. Ma d lumuṛ ad d-iteddun, ẓriɣ belli teddun-d i wayen yelhan. Yenna-ak Sidi Ṛebbi deg yimi n nnbi Icɛaya, yenna-ak: "Atan sɛiɣ i kunwi, i kunemti i yumnen yis-i, sɛiɣ-awen iswi n lehna d usirem, d tudert yeččuren d lferḥ." Lmasiḥ yesnekmal lemɛahda n Sidi Ṛebbi. Mazal awal-is ibedd, ad yili i lebda, xas nekni ur nelli ara d imekdiyen neɣ fidèles, Sidi Ṛebbi d amekdi ay yella, ur yettbeddil ara awal-is. Yenna-k: "Qerreb-d s liman, akka telliḍ, ddem kan leqrar, aɣ awal-iw, ad twaliḍ ayen ara xedmeɣ di tudert-ik." Sidi Ṛebbi iḥemmel-ik, Sidi Ṛebbi iḥemmel-ikem, yugi, yugi, yugi aqelleq-agi. Yebɣa i wakken ad teffɣeḍ seg-s, i wakken-nni ad twaliḍ acḥal i yelha Sidi Ṛebbi. Amin.